My dear country people, una welcome again. No be small thing on top this Mohbad matter o. Na there we still dey because the matter dey hot with each passing day. New evidence just dey drop everywhere. Boys don storm Lekki o. Ikorodu boys, they don storm Lekki for where Naira Marley get house. Yes, so this is coming after a video of Sam Larry come outside where im talk for that video. For those of una, I go play the video so una go hear. For those of una wey no understand Yoruba, im say na only for that video, im say na only for inside movie wey ghost dey torment the living. Ma play that video so you go hear. I just wan interpret am for una wey no understand Yoruba. On God, no cap. O ṣáà mọ̀ pé inú fíìmù lòkú máa ti yọjú séèyàn. Real life, o ṣáà ti mọ̀. Ẹ jẹ́ àwọn agbádùn lọ, but má reply yẹn tó bá tú ẹ lórí social media. Omo, my people, is the audacity for me, like the self-confidence wey im dey exhume. Ha! My people, no be small thing o. As this video come outside, na so Ikorodu boys storm Naira Marley apartment for Lekki, go set am on fire. The matter dey hot as e goes by. In fact, police people, dem don issue a report come outside o, say if need be, dem go go exhume im body. Like, exhume im body means dem go go dig out the coffin, bring am out, go do autopsy. After a lot of people don cry o, don talk online, dey drag Nigerian police up and down based on all the evidence wey everybody dey see. Nigerian police, last last, dem don come outside o to talk say if need be, say dem go go collect the body back, do autopsy. Say please make people stop to dey do things wey go affect the investigation wey dem dey do. Now, a lot of musicians don move on this process o. They don talk say they no go gree for everybody wey dey connected to this guy death, because the thing dey look like murder small small. Dem say they no go gree anybody wey dey involved to go scot-free. And me, I'm really loving this process. So yes, so my people, omo, in case you never subscribe to this channel, please do subscribe, because na here you go get latest information as e dey hot. I go see you when I come again with another video. Do stay safe and bye for now.